Assalamualaikum, Abang sama Mpok atau Nyama Babe dan seluruh penggemar Sinema Betawi TV. Jangan lupa subrek ya. Kita lagi pada tungguin nih. Buruan dah. Roman-romannya dia tuh lagi rajin-rajin latihan tuh ya. Iya. Dia kayaknya bakal bisa gantiin gua nih. Mantep dah. Beh, udah kelar beh latihannya beh. Udah kelar. Dah. Bagus kalau begitu, ilmu gua semua udah gua warisin nih ke lu semua. Hidup gua udah tenang dah sekarang. Ada orang yang mau nyutang sama gua. Tapi orang itu nggak mau bayar nih beh. Enaknya kita apain nih beh? Jadi emang anaknya anak mana? Setahu gua sih beh, anak Cipondo sih beh. Oh jadi begitu. Anaknya anak Cipondo nih. Udah, terus sore kita paranin lah yuk. Beh, ngapa ya beh? Ada corona. Semenjak ada corona, gue jadi kagak bisa nengokin nya sama babe gue. Kalau gue boleh tahu, nya sama babe gue di mana sih beh? Boy, kalau lu mau tahu mah nih boy, nya sama babe lu sekarang udah kagak ada boy. Semua itu gara-gara dibunuh orang boy. Beh, sebenarnya siapa sih beh? Siapa? Udah. Jadi emang benar, nya sama babe lu udah dibunuh sama kompeni-kompeni Belanda dari zaman dulu. Yang bener tuh beh? Bener itu. Lebih baik sekarang nih, lagi kapan besokan pengen lebaran nih ya. Lu mendingan paranin dulu. Lu paranin kuburannya babe lu. Nah, terus lu manfaatin ilmu-ilmu gue yang udah gue kasih ke lu ya. Iya beh. Yaudah ya beh. Hati-hati ya. Iya. Iya boy ya. Iya. Hati-hati, jaga diri lu baik-baik. Iya. Ah! Semoga aja nih Gap, si Boy kagak ngapain-ngapain di jalannya. Amin beh. Alangkah baiknya kita doain aja dah. Lu pimpin doa nih ya. Iya. Pimpin doa cepat. Ayo beh, kita doakan untuk si Kiboy. Mudah-mudahan nggak ngapa-ngapa beh di jalan beh. Amin. Amin. Mudah-mudahan dia sampai tujuan beh. Amin. Ya, Al-Fatihah. Assalamualaikum beh, lagi ngapain? Amin. Lah, ada lu. Beh, kok tiba-tiba langsung doa beh? Ya, iya, tadi gua berdoa begini. Si Kiboy, gua lagi doain si Kiboy. Semoga aja jalan orang-orang apa dia. Lah, emang apa si Kiboy? Jadi begini. Si Kiboy tadi gua suruh dia nengokin kuburan nyawa babenya. Nyawa babenya udah meninggal gara-gara dibunuh sama orang di Belanda. Oh iya. Emang lu udah ikut doa? Lah udah tadi. Emang doa apaan? Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Udah berhenti. Wah, berhenti nih. Parah. Iya, udah cabut aja ya. Ayo, ayo. Ya, babe, bawa pergi duluan. Ini belum bisa ngebagain sama babe. Kenapa sama babe pergi duluan? Pokoknya hidup sama babe yang di bumi aneh yang nanggung. Apa lu kata? Iya, ini nyama babe gua. Emang lu siapanya nyama sama babe gua? Nyama babe lu selama di bumi punya utang sama gua 300 juta. Oh. Ah, tuh kayak gini gua balik bae dah. Gua coba balik. Lah, ini bajunya gua balik nih. Balik.